السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbikkeng, sumpulolo malebbikkeng engkae hadir. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato pada engka hadiri maddeppungeng ri lalenna onrong mabbarakka'e. Rigo engkana Puang Allah Ta'ala napatajjimpu-jimpuiki pammase marajana, iyanaritu napawarekkengiki siddi pammase maraja indo'na sininna pammasewe, iyanaritu itellae adisi-disingeng, umma selleng malebbikku engkae hadir. Magi nato makkeda adisi-disingengnge indo'na sininna pammasewe? Nasaba namo maddibola maneng sininna pammase laingnge. Sogi waramparakki, matanre jabatatta, matanre sikolata, tetapi de'ta madising, yarega nato makkeda malasaki, umma selleng malebbikku engkae hadir, maka segala bentuk kenikmatan yang hadir itu tidak bisa kita nikmati. Sadiai anre lunra'e ko yolota, engka manenni anre puji-pujie. Engkani palekkoe, engkani nasu manu'e, engkani tunu balewe. Tapi mapeddi isiki, degaga wedding tanyameng-nyamengi. Makanya umma selleng malebbikku engkae hadir, sipongeng nawereng mopi Puang Allah Ta'ala, napawarekkengiki itella adisi-disingeng, tasukkuruki lalo itu agagae. Nasaba magai, de'to rito madising terru. Engka matu siddi wettu, nala tassiddi-siddi Puang Allah Ta'ala, tassiddi-siddi Puang Allah Ta'ala kekuatanna watakkaleta. Appamulani natarik Puang Allah Ta'ala kekuatanna pakkitae, de'na namanessa pakkitae. Poko de'na namanessa pakkitae, maddio to itu doccilie, biasa to de'to namanessa parengkalingae. Appamulani tuo ubangnge, mapute uluae, pappasang maneng itu. Makanya umma selleng malebbikku engkae hadir, selagi kesehatan itu ada pada diri kita, maka pergunakanlah itu sebaik-baiknya untuk beribadah okko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nekia perlu tapahang, makkedae, iyaro adisi-disingengnge duang rupa tu. Engka adisi-disingeng lahireng, engka to adisi-disingeng bateng. Adisingeng lahirengnge, adisingenna watakkale. Ketika darah kita masih mengalir dengan begitu normal, makanja mopi tekanan darata, denyut jantung kita masih normal, kolesterol, tekanan darah, dan lain-lain sebagainya normal, itu artinya madising mopi secara lahir. Nekia amo madising watakkaleta, umma selleng malebbikku engkae hadir, narekko malasai batetta, atitta nonroi lasa, majeppu sininna tu denre ro pappenyameng laingnge de'ga tulle manyameng-nyamengi. Madising watakkaleta, mega waramparatta, dan lain sebagainya. Tapi esso-esso to rimaranakaki, esso-esso macipi ero atitta. De'gaga nyameng, tanyameng-nyamengi, nasaba mage pada hakikatnya yang merasakan kenikmatan hidup itu adalah hati kita. Atitta. Makanya umma selleng malebbikku engkae hadir, aja naiyaro bawang adisi-disingenna lahiretta maladde tajampangi, tallupaiwi adisi-disingenna atitta. Nasaba iyami atihe peneddingi pappenyamengnge. Umma selleng malebbikku engkae hadir. Makanya dalam setiap saat, dalam setiap waktu, pada sitinaja mapparessa lo laleng ri aleta. Aja na tori tauwe bawang melo le paressa, le paressa. Atassalanna tauwe tori melo le sappa. Semut mati di seberang lautan kelihatan, tetapi gajah mati di pelupuk mata itu tidak kelihatan. Okko tauwe mappunnai atassalang maladde napute, maladde nacerita, tetapi okko alena punna atassalang de namelo sadari. Jaji apparessa lo lalengki jolo okko aleta. Magamo yero atitta, madising moga. Nasaba ko malasa tu degaga nyameng tapeneddingi. Okko mopi lino tapi neddingi memanni ranakana, hawana ranakana Puang Allah Ta'ala. Makanya masalah malebbiku engka hadir, Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin narampengekki makkeda iyatu atinna rupa tauwe pada lolona camming. Pada biasa ki maccamming, Ibu. Ibu, biasa ki maccamming. Esso-esso. Pada lolona camming. Iyaro ko to maccamming, namapaccing iyaro cammingnge, maka dia akan menampakkan bayangan kita dengan sempurna lewat cermin itu. Tapi upanna iyaro cammingnge marota, penno awu, bahkan tertutup oleh kotoran-kotoran, umma selleng malebbiku engka hadir, maka cermin itu tidak akan bisa memantulkan bayangan apapun yang ada di depannya. Makanya tu, okko mappegauki atassalang, mappegauki dosa, na dena masija tatobakeng, majeppu iyanatu matu dosata, iyanatu atassalatta, iyanatu matu mancaji tetti-tetti bolong ri sesena atitta. Nasabari pena i mega-mega iyaro agagae, na de nengka tala sara paccingi, de nengka tala sara tobakengi sininna dosata atassalatta, tattamba, tattamba, nasabari iyaro matu atie mapettakapa, umma selleng malebbiku engka hadir. Tidak bisa lagi menampakkan bayangan apapun yang ada di depannya. Makkadaki kapang, okko atie pada camming, niga memang je memang camming ero atie. Makkedai adanna Nabitta, Bapak Ibu, "Innallaha," namajeppu Puang Allah Ta'ala, "la yanzuru," de nitai tassidde rupa tau, de natangngai tassidde rupa tau. "La yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Nakarena akanjakenna watakkalena. Jadi ku Puang Allah Ta'ala natangngaki, de nite makkeda, kege kaminang makanja tappana, tanero nanilai. Kege kaminang mompa bedda'na, tanero. Kege kaminang makanja penampilanna, taniero. Na biasa ki je mappangewang gara-gara penampilan. Iya. Wah, akko engka tau de nacciori Nabitta, menyalahi sunnah. Aga sijero, nakkedero Nabitta tori maggamis, massarubeng. Makanya alena tori melo to maggamis massarubeng, napandang entengi tau de naggamis, de nassarubeng. Ini kan penampilan, casing. Aga gunana makanja penampilangnge, casingnge, maja ise'na. Aga ise'na atitta. Jadi de nitai Puang Allah Ta'ala nakarena watakkaleta, de to nitai Puang Allah Ta'ala natangngaki nakarena polekko assaletta. Asogiretta tanero natangnga Puang Allah Ta'ala ko natangnga tassidiata. Aga pale natangnga Puang Allah Ta'ala? "Walaki yanzuru ila qulubikum." Narekko natangngai Puang Allah Ta'ala tassidiata, de lainna natangnga sangadinna atinna atanna. Atitta tu natangnga Puang Allah Ta'ala. Makanya, okko makkutanaki makkeda iyaro atie niga maccammingi, Puang Allah Ta'ala maccammingi, umma selleng malebbiku engka hadir. Puang Allah Ta'ala maccammingi atitta. Okko mapaccingi atinna tassidde rupa tau, napancaji Puang Allah Ta'ala camming, maka pada diri orang itu akan hadir bayang-bayangnya Allah. Maka pada diri orang itu akan hadir sifat-sifatnya Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, engke wajo-wajona Puang Allah Ta'ala okko alena. Makanya orang-orang seperti ini akan menjadi manusia-manusia ilahiyah. Rupa tau, tetapi napusipai sifat-sifat makessinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyanatu Bapak Ibu sekalian, iyaro idi Ugie, engka tu carita-caritanna to riolota itella tau manurung. Iyaro tau manurungnge, menurut caritae, de, engka duang rupa, engka tau manurung, de nairisseng assalanna pole kega, tappa engka bang mobba. Engka to tau manurung, magi niaseng tau manurung, dia pernah mengalami sebuah proses penempaan batin yang sangat berat. Tahannuts dalam istilah Islam, bertapa dalam istilah Hindu, dan kemudian dia mampu menundukkan segenap potensi-potensi negatif di dalam dirinya, nasabari wettunna mompo ko tengngana masyarakat mancaji tau kaminang malebbi. Jadi pada hakikatnya, iya denre e tau manurungnge, leangga i tau mapaccing, nasaba sininna pangkaukeng-pangkaukenna pangkaukeng mapaccing, umma selleng malebbiku engka hadir. Hadir di tengah-tengah masyarakat dan dia dihormati. Jadi segani, yengkalinga bicaranna, nasaba magai, de metto gaga pangkaukeng-pangkaukenna selainna deceng tongeng, umma selleng malebbiku engka hadir. Makanya dianggap suci orang-orang menganggap dia wakil Tuhan. Wakkele'na Puangnge napahadir ko tengngata. Sehingga iyaro to riolota, tau makkingi aga nobbirangi, nobbi makkeda Puang. Idi tu Puang. Makanya tu nenek malomo napasang makkeda tellung rupa arung. Arung nasaba dara, arung nasaba nalete pammase arung, arung nasaba sipa, naikia sipa emo popo assalengi. Iyana hedenre, addeppakenna to manurungi, to malebbi, to makanjae yang memiliki sifat-sifat ilahiyah dalam dirinya, addeppakenna iyana nange mancaji pemimpin-pemimpin yang kemudian menjadi arung, menjadi somba, menjadi apa dan lain sebagainya. Jadi, biasa ka engka iya petta wewa maccurita nakkeda iya tumbo, de tu lawanu aleku. Nasaba iyami tu tau aseng iya petta tongeng-tongeng naseng, tau makanja sipa'na, amo paggalu minasa mariawa onrona ko iya makanja sipa'na, iyana tu awala Puang. Artinya laobbi Puang. Makanya tu idi to tanete to allakkuangi makuttu ri tiume mangubbi Puang. Tapi na de tetta nia aku iya tosi napoji tau iya to nalepe gau. Iya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi begitu. Orang-orang yang membersihkan hatinya, menjadikan cermin hatinya bersih sehingga Allah memandangnya dan kemudian bayang Allah tinggal pada dirinya, maka orang itu akan menyifatkan pada dirinya sifat-sifat ketuhanan. Maserro maraja akkamase, malempu, magala mattulung padanna rupa tau. Engka manengi sifat-sifatna Puang Allah Ta'ala napasipulu taccedde-taccedde ko alena. Makanja iya tiero masalah malebbiku. Makanya orang-orang yang menjadikan hatinya cermin Allah, maka dia akan senantiasa merasakan keberadaan Allah. Tori napeneddingi seolah-olah engke Puang Allah Ta'ala tori mareppe ko alena. Nah, karena engke Puang Allah Ta'ala tori mareppe ko alena, makanya apa katanya ulama kita? Orang-orang yang senantiasa merasakan kehadiran Allah, maka dia akan merasakan ketenteraman, kedamaian, kenyamanan, ketenangan dalam hidupnya. Nasaba magai, aga je nappunnai tau iya engkai de nappunnai Puang Allah Ta'ala ri lalenna atinna, aga nappunnai, de gaga. Nasaba magai, sussa bawang. Ko de gaga Puang Allah Ta'ala tataro ko lalenna atitta, de gaga paringeratta lao ri Puang Allah Ta'ala, de gaga sikkiritta, de gaga tobatta, aga tappunnai, sussa mi bawang, masalah malebbiku engka hadir. Nekia upanna-upanna tori hadir e Puang Allah Ta'ala okko aleta, mareppe okko aleta, insya Allah, maka segala kesusahan hidup yang kita hadapi, kita akan dijadikan oleh Allah merasakan ketenangan, kedamaian. Makanya de'na tu ribaca bawang itu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Gurutta Quraish Shihab wattunna naterangkan iya gagae tania pato. Maka ternyata ero ibaca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Puang Allah Ta'ala, de gaga puang sangadinna alena, puang iyengke makkatenni massa i tallae atutongeng. Kalau iya na de to metau, Pak, maka de kasi-asi ka matu de. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala je makkatenni. De to metau maka de kato melo pejajariki. Nasaba magai, amo siddi lino me pejajariki ko Puang Allah Ta'ala makkatenniki, de ga marigagaki. Oh, jadi mappikir ka, oh, iya naro pale hakikinna ro Ayatul Kursi. Na maladde ipasengekki supaya turi ibacai. Ternyata ko dipahami maknanya, masalah malebbiku engka hadir, memang Ayatul Kursi itu akan menjadi ayat yang memberikan perlindungan bagi diri kita dari segala bentuk hal-hal yang buruk, baik munculnya dari dalam maupun munculnya dari luar. Iya rubang Al-Hayyu Al-Qayyum. Laya maladde ipahang, maladde iya jeppui, masalah malebbiku engka hadir, insya Allah tenang hidup kita. Biasa kasi kita mengalami kesusahan-kesusahan hidup. Tappa macipi-cipi ki. Biasa waccaramangngero, engka sappoku, podangnga makkeda iya di, okko 3 meni juta ise'na ATM ku, ai, maladde na metau. Magai, nabayangkan mana, pikkuni ku makkui, pikkuni ku makkui, pikkuni ku makkui. Maladde ni metau. Laleng atikku de tolo podangi, laleng atikku makkeda iya kasi. Maderri 0 rupiah. De nengka maladde tasseleng. Melo ka je tasseleng, tapi tori mabbici pole laleng atikku makkeda aja mi patasseleng ko. Okko pura muajeppui menni makkeda Puang Allah Ta'ala patuo ko, Puang Allah Ta'ala piara ko, serakkani bawang. Ajana melo nawa-nawa ero makkeda apa yang terjadi besok, apa yang terjadi lusa. Maderri meloka kasi, Puang, deji gaga. Mompo pole lalang, engka gaja nengka nasusseko Puang Allah Ta'ala. Okko weddinna ne natulu pas naleko lalang natuluko. Makkutongeng. Tappa engka mure, tabe nure. Aero mure ka jolo diku muparakangai. Jadi banyak jalan yang Allah berikan kepada kita. Nasaba magai atitta umma selleng malebbiku engka hadir tori mareppe ko Puang Allah Ta'ala nassabari tori mompo paddennongi tori mompo pappejeppue sitinaja engkaki sarakkangi aleta lao ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya orang yang bersih hatinya, madising tu batenna tau making. Amo malasa watakkalena umma selleng malebbiku engka hadir, tettai tori madising pappeneddinna. Nasaba magai, tori engkai sumange'e, tori engkai nyamekkininnawae maddekke ri alena, rigau engkana, tori napeneddingi areppesenna sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda adanna hadis, "Al-qalbus salim fi jasadis salim." Naiya ati madisingnge mattugengkengngi ri sesena watakkale madisingnge. Insya Allah, okko tori madisingngi atitta umma selleng malebbiku engka hadir, maka itu akan menyebabkan jasad kita, tubuh kita akan selalu sehat. Nasaba magai, magai na biasa malasa watakkalewe, karena ada penderitaan batin yang kita tidak bisa lalui. Engka biasa ubaca siddi kisah. Ini militer berpangkat pejabat tinggi Tentara Nasional Indonesia. Ubaca kisahna. Tori lao-lao ko dottoro'e, Pak. Hampir setiap minggu dia ke dokter untuk meminta obat, resep. Aga penyakitnya? Penyakitnya itu adalah dia terkena tekanan darah tinggi. Tori menre ero tekanan darahna. Tori wereng-wereng pabbura ko dottoro, de nakanre, de nakanre. Sampai akhirnya umma selleng malebbiku engka hadir. Makkeda aga je dottoro'e, de je na memang kanre je pabburata. Ana sa dottoro'e, iye makkukue Pak e, resep terakhir waleakki iye. Paccappureni. Okko matu iye resep ewe talai, nappa taukka okko pi bolata taukkai. Okko tapake iye pabburae na de nakanre, sappani dottoro laingnge. Aja na tarewa lao ria, sappani dottoro laingnge. Dokter yang bisa menyembuhkan penyakit ta. Ternyata umma selleng malebbiku engka hadir, lettu i bolana naukka resepna dottoro'e, purai ereking ero naukka resepna dottoro'e, de nalo melli pabbura. Apa yang terjadi? Dia melakukan perubahan dalam dirinya. Seorang militer selalu berada dalam keadaan tubuh yang tegap, siap, tegas, jarang mecawa, umma selleng malebbiku engka hadir, amo ko benena jarang to mecawa, tapi mappammula purana naukka ero resepna dottoro'e, tori mecawa. Melo lo kantoro'e mecawai, melo lettu kantoro'e mecawai, ne maneng selalu. Akhirnya umma selleng malebbiku engka hadir, ternyata liwani sulengnge, duampulengnge de nengka napole tekanan darahna. Penasarangi benena. Makkeda, aga memang je ero resep naliaki dottoro'e. Mecawasi, cawasi. Selalu senyum. Ternyata resepnya itu dokter, dia menulis, kalau mau ki sembuh dari tekanan darah tinggi ta, jangan ki dalam satu hari, jangan ki pernah tersenyum di bawah dari 200. Eka 200 pa terri mecawa lalenna sessoe, 200 pa lo yase. Nah. Makanya umma selleng malebbiku engka hadir, dia praktekkan selalu tersenyum. Ternyata kalau kita tersenyum, itu akan berefek pada kegembiraan di dalam hati kita. Makanya, tori tersenyum, tersenyum umma selleng malebbiku engka hadir, gembira selalu hatinya, stresnya hilang, tekanan darah tingginya menjadi normal, umma selleng malebbiku engka hadir. Ini adalah bukti makkedae ternyata penyakit fisik itu bisa diobati dengan melakukan obat terhadap batin kita, umma selleng malebbiku engka hadir. Jadi, Bu, tori cawa-cawa muki, Bu, ah. Aja na engka to je tu kasi'na mappammula tattimpa esso lettu labu esso tori mattappa sanggara jemmu. Aja. Buatlah orang-orang di sekitar kita merasa bahagia dengan senyum kegembiraan yang kita tularkan dari ketenteraman dan kedamaian hati kita, umma selleng malebbiku engka hadir. Insya Allah, saya jamin ki Bapak Ibu awet muda. Ya. Jadi ini bukti. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat senantiasa tercurah kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kita jadikan sebagai teladan, yang kita jadikan sebagai ikutan supaya kita menikmati keselamatan di dunia dan di akhirat, insya Allah. Umma selleng malebbiku engka hadir. Makkeda ibu-ibu e, napa je pale pembukaan nangero. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka sahabatna Nabitta, itella Abdullah ibnu Ummi Maktum. Iyaro sahabatna Nabitta, Pak, matoani, taddoro-doroni kasi. Dettona na manessa pakkitanna. Laowi ko ri sesena Nabitta, pura massempajang berejama tauwe, lao ko ri sesena Nabitta. Makkeda, "E surona Allah Ta'ala, weddinniga kira-kira pada iyae, aja naulo masigi'e. Matoana je, caddoro-doro tona, dettona na manessa pakkitakku, mabela topa bolaku." Jaji makkeda Nabitta, "Iya." Pura rekeng ero tappa nawali watakkalena najokka massu. Iya nadapi yolona babangnge, yobbi pemeng ko Nabitta. "Ya Abdullah, rewakko pemeng." Rewa pemeng Abdullah, napakanjaki tudanna. Makkutana Nabitta makkedae, "E Abdullah, utaneki jolo. Iyaga rokko bangngi tauwe ko masigi'e, nengkalinga ga tauwe ko bolata?" Makkedai Abdullah, "Nengkalinga, e surona Puang Allah Ta'ala." Ana surona Puang Allah Ta'ala, "Ukko nengkalinga tebbang ukko bolata, berarti haruski to rilao masigi'e." Jadi de najaji ale bonus. Akhirnya ero Abdullah, tori nakkuragai, umma selleng malebbiku engka hadir. Tori nakkuragai kasi. Napudodo dodonna, napotenre-tenre tenre-tenrena, napobuta-buta. Pokoknya dengan segenap upaya dia selalu pergi ke masjid. Engkana nengka wettu nalao masigi'e, iyaro tongka'na taggalai, buang. Wettunna buang kasi, tagappui ulunna ko batue, maddara. Magi nengka, umma selleng malebbiku engka hadir, engka mana tau tappa male limanna. Tau malolo male limanna. Nenappa nantara Abdullah lao masigi'e, anehnya, nantarai Abdullah lao masigi'e, alena de natama masigi'e. Okkomi saliweng tajangi. Massusi Abdullah pole masigi'e, nalasi najempu napadde lao bolana. Ternyata wettu subui, engkasi lao tajangi ko bolana, nantara si lao masigi'e. Pura sempajang subuh napaddesi. Begitu berjalan beberapa hari, Abdullah bin Ummi Maktum ini merasa penasaran, makkutanai. Makkeda, "Tabe, siagani je tana to ritantaraka lao masigi'e, utanaiki niga memang je idi. Magi nengka ko tantaraka tama masigi'e, idi de tatama masigi'e?" Makkeda iyaro lapong tauro, "E Abdullah, aja'na mutanai makkeda niga idi, aja'na tatanaika, aja'na tissengnga. Nasaba tasselengngi matu ko podangngi." Makkeda Abdullah, "De, tapissengika ha." Aga nasaro denre lapong tau, makkeda Abdullah, "Iya'na Iblis. Iya surona Iblis." Ih, tasselengngi Abdullah. Asa je iyaro Iblis, to rijami napogau. Mapale mutulunga. Aga nasaro lapong tau, Abdullah. Engngerangngi wettummu jokka ero di suatu malam pergi masjid, nataggala tongka'mu mubuang. Wettummu buang, sipolo dosamu talloddo maneng ukoro. Talloddo maneng. Sehingga makkedai ponggawaku, rajana Iblisi, "Eh, de nacocok. Lo lalo ku wattonra iyaro Abdullah. Nasaba magai buang gammai bekka dua, nalollo maneng dosanna, de gaga tassesa." Makanya tori loka tinroki. Ana sa Abdullah ko makkitu pajaini tinroka, salaina ha. Salaina. Jadi Bapak Ibu sekalian, parajai sumangetta. Makanya ketika cerita ini muncul, ulama-ulama kita kemudian mengembangkan. Makkedae, Bapak Ibu, narekko okko lalenna atuo-tuongetta, engka paccoba tujuki, engka sussa-sussa tujuki, aja mo tapettu rennu. Nasaba masijigambaki mario ko tappa masija engka pattulutta. Malasaka, tappa de je to sabbara meloki sija sembuh. Padahal wedding jaji massala malebbiku engka hadir melalui jalan itu, nalojangngi Puang Allah Ta'ala, naremmeki Puang Allah Ta'ala, nasaba magai melo ipallollo i dosata, massala malebbiku engka hadir. Jadi, aja mo tappa, ko engka tappa sussa-sussa kennaki. Aja mo tappa makkada, "Oh Puang, akkai sija." Tapi lodokki ri Puang Allah Ta'ala makkada, "Oh Puang, paturungi paccobamu agi-agi muelori. Yang penting Puang, mupasegenangeng atikku, mupahaderakeng asabbarakku, utarima lempui paccobamu." Amo maga rajanna paccobana Puang Allah Ta'ala, ko napahadir Puang Allah Ta'ala asagenangenna atitta, sibawa asabbaraketta, insya Allah cobaan itu akan kita lalui. Nasaba magai, bisa saja di balik cobaan itu, masalah malebbiku hadir, Puang Allah Ta'ala napancajingengi laleng, naddampengi sininna dosa-dosata, masalah malebbiku hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Engka sinengka wettu, iyaro Nabitta situdangeng sibawa sahaba'e. Ini riwayat yang disampaikan oleh Muaz bin Jabal, sahabatnya Nabitta. Wettunna situdangeng Nabitta ro sibawa sahaba'e ku bolana Nabitta, tappa engka tau makketto-ketto. Makkeda Nabitta natanai sahaba'e, "Missegga niga ero tau makketto-ketto e, meloi la cattanga?" Makkeda sahaba'e, "Surona Puang Allah Ta'ala, enrengnge surona Puang Allah Ta'ala lebbi naisseng." Makkedai surona Puang Allah Ta'ala napodangi sahaba'e, "Iblis ero." Takkita maneng sahaba'e. Makkedai Umar, makkedai, "Surona Puang Allah Ta'ala, okko mekkelorengngi, ketika kau izinkan saya, saya akan membunuhnya." Aga naseng Nabitta, "Sabbara mokko je Umarang, sabbara mokko. Nasaba iye tu Iblisi de mulai wunui. De namate okko de napura ri lalenna pattentui Puang Allah Ta'ala." Iblis itu adalah makhluk yang salah satunya ditangguhkan kematiannya oleh Allah sampai pada waktunya. Jaji, makkedani, "Aga napale surona Allah Ta'ala, timpakeng la cattanga." Itimpakeng la cattanga, umma selleng malebbiku engkae hadir. Ternyata wettunna tamaro Iblisi, alingengang maneng sahaba'e mitai. Iyaro pale ternyata tappana Iblisi, iyaro Iblisi tomatoa ladde, renta, doro-doro. Aja tena doro-doro, buka game iye tana tuo. Mappammula samannya Nabi Adam lettu makkukue depa namate. Massebbu taunni. Yang kedua, dalam riwayat itu, makkeda iyaro pale Iblisi majjanggo mato. Engka janggo'na pitu lampa. Jadi aja to ritappa ngewa gara-gara janggo, Pak. Jaini. Apa biasa engka tu terima pangewa, gara-gara janggo ya pangewa itu. Pekko ni ko cia tuo. Iyaro Iblisi ro ulunna maloppo. Maloppo ulunna. Dalam riwayat itu. Kemudian selanjutnya engka, kita kan punya taring, gigi taring. Gigi taringnya iblis itu keluar. Jadi, idi meni bapa kitab e bayangkai mage ro. Idi meni bayangkai. Makkedai Iblis, "Eh Muhammad, engkaka lao ri sesemu bukan atas kehendakku. Bennengnge iya'mi Muhammad de lolokko riolomu makkukue. Nekia engke malaika'na Puang Allah Ta'ala, nautus Puang Allah Ta'ala lao ria memaksa saya." Makkeda Iblis, "Kau harus menghadap kepada Muhammad. Agi-agi natanaiakko Muhammad, bali malempu laloi. Nasaba uppanna-uppanna de mubali malempui, ciddi mo bellemu, maka okko ko yolona Muhammad nancuru Puang Allah Ta'ala. Makanya terpaksaka Muhammad engkaka lokko yolomu makkukkuehe. Makkukkue tanaina, aga mutanaianga, lao bali malempu." Mega ladde pakkutanana Nabitta. Nekia ada beberapa yang ingin saya utarakan. Makkeda Nabitta, "Eh Iblis, kira-kira niga atanna Puang Allah Ta'ala maladde mubenci? De mupoji, mubenci?" Makkedai Iblis, "Tau maladde ubenci Muhammad, nomoro siddi, tau maloloe umuru'na, nekia engkai tattana ri lalenna atinna sifat ketakwaan dan ketundukan beribadah kepada Allah." Malolo umuru'na, tapi bertakwa dan rajin beribadah kepada Allah. Makanya, Pak, idi macoa-coai umuru'na, aja tapandang enteng iyaro tau maloloe ro. Aja. Makkeda pangulutta Sayyidina Ali, "Okko runtukko anana, pakkedai ri lalenna atimmu, lebbi cedde'i dosana daripada iya." Okko runtukko to macoa naiko, pakkedai ri laleng atimmu, lebbi mega amala'na daripada iya. Ka biasa tu, engka to matoa deje namelo okko anak-anak imang. Padahal syaratnya untuk jadi imam, siapa yang paling bagus bacaannya? Itu syarat pertama. Yang kedua, adil. Makanya ko melo imang tauwe, pada-pada makanja bacana, siddi pura mabbene, siddi de na pura mabbene, lebih baik pura mabbene. Nasaba magai, orang yang sudah menikah dijamin dia memiliki keadilan dibanding dengan yang belum menikah. Pekkoni pale, narekko pada-pada pura mabbene, siddi dua benena, siddi-siddi benena, lebih baik yang dua istrinya. Karena apa? Keadilannya itu lebih kuat, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi itu. Makanya Bapak Ibu sekalian, Cetaklah generasi-generasi anak-anak muda yang memiliki di dalam hatinya jiwa ketakwaan, ametaureng anrengnge magala massompa lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Pekkoi carana? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Didiklah anak-anakmu 25 tahun sebelum dia dilahirkan." 25 tahun sebelum ijajiang ero anak-anak'e, didik memenni. Pekkoi carana? Aleta jolo tadidik. Aleta. Nasaba magai? Dua hal yang kita turunkan kepada anak-anak kita. Yang pertama, secara genetis kita menurunkan bentuk tubuh. Yang kedua, secara sifat, secara maknawi, secara ruhani, ipaturungeng to itu ko anatta sifat-sifatta. Makanya ko meloki makanja anatta, pakanjaki to jolo sifatta idi tomatoae masselleng malebbikku engkae hadir. Nomoro dua, okko meloki makanja sipa-sipa'na anatta masselleng malebbikku engkae hadir, makkeda pasenna anre gurutta, okko meloko anakmu lao tau, ancaji tau ko wettunna makkebua. Aja lalo mancaji olokolo, nasaba magai, uppanna sipa olokolo mupusipakengngi wettunna makkebua, wedding jaji rupa tau watakkalena, tapi sipa'na matu sipa olokolo masselleng malebbikku engkae hadir. Jadi, aja na malampe curita iye. Yang ketiga, iyaro lapong anana, terutama ibu-ibu iye. Okko de makkeda gammaki de naji iya we mana, paling tidak tapagguri matu anatta ko engka anak dara. Yang ketiga, masselleng malebbikku engkae hadir, okko monri dare makkunraie, narapi 3 puleng umuru'na tampu'na, yang pertama berfungsi bagi diri manusia organnya itu adalah pendengaran. Makanya dalam Al-Quran dikatakan, "Wa ja'ala lakumus sam'a." Pendengaran dulu, Bu, baru penglihatan. Penglihatan berfungsi setelah 40 hari dilahirkan. Tapi pendengaran, okko mopi tu ri laleng tampu, mengkalingani tu anana'e. Makanya ko meloki anatta mengkalinga pau, meloki anatta macca mangaji, meloki anatta magala massumpajang, okko mopi laleng wettang tapagguru memenni masselleng malebbikku engkae hadir. 3 bulan usianya. Iya. Tapagguru memenni. Okko parellui idi bapak e tisseng tu nasaba idi taroi oroanena makkunrainna, ko parellui alemenni aseng. Aja tapada iya. Nasaba perasaakku, wettunna itampu anakku makkunrai, hasil USG juga mengatakan dia perempuan, makanya kukasihlah nama Fatimah. Ternyata siruntuka mantan kepala sekolahku, Pak Andi Hayati almarhum, nobbika aramang ko jolo lona, lona. Iye Puang, oh, tangnga-tangnga binemu nangero na, ai, okko jaji urane matu anakmu, maka, pekko tosi carana di missengi Puang, natania ditanangi. Iya, tanangi makkunrai. Anaseng Puang Andi Hayati makkedai. Aga naseng Puang Andi Hayati makkedai, "Wabbeangngi anre gurukku na aku salah penessaka." Ternyata lahir benar-benar laki-laki, maka kukasih nama Ali. Jadi, itu yang kedua, masselleng malebbikku engkae hadir, aga maladde nabenci iblis. Yang kedua, ulama yang wara. Ulama yang wara, atella wara. Tania bawa anu harangnge maladde naniniri. Taikia amo anu hallala'e naniniri to, narekko itu bisa menimbulkan subhat bagi dirinya. Iya. Wara. Iyana maladde le sappa makkukkue. Nasaba mega mompo ri tengnga-tengngata, belum bisa dikatakan sebagai ulama, paccaramami. Pada ja, Pak, lawissa mato aleku. Ko meloki makkeda ulama sangat jauh. Makanya tiap maderri kaca giri-giri ko makkeda te ustaz. Maderri kaca giri-giri. Karena sampai saat ini saya belum bisa mengatakan bahwa saya ustaz. Tapi ko makkedaki paccarama, iya. Nasaba nalenga Puang Allah Ta'ala kemampuan untuk berbicara, makanya saya hadir untuk berbicara. Jadi masselleng malebbikku engkae hadir, ulama yang wara adalah ulama yang senantiasa menjaga marwah dirinya, menjaga marwah agamanya, dan kemudian dia sangat berhati-hati dalam perilakunya. Amo mabbicara maladde to hati-hati. Aga naseng gurutta Quraish Shihab, tidak semua yang kita ketahui harus kita bicarakan. Kalau orang berbicara, dengarkanlah ia. Karena ketika bicaranya benar, maka engkau masuk dalam bagian kebenaran itu. Tapi uppana-uppana tassala bicaranna, majeppu de nalako iko tama tau tassala, nakia tassalangnge rewe ri sesena tau mabbicarae. Makkukku aja tabingung, Pak, aja tabingung. Nasaba engka alena bapak e wenero najallokang engka si makku, makku, makku. Iya. Iyaro Ahmad bin Hambal, ulama, engka anak guruna itella Abdullah. Abdullah tu asenna. Engka nengka wettu nalalo Ahmad bin Hambal mattangangi mappagguru Abdullah. Iyaro wettunna mappagguru ro Abdullah, alena engkani ko yawana aju-kajungnge, engka mopi anak gurunna nawella paddikasso. Meloi mamparangi Ahmad bin Hambal, ai, dena jolo, dena cocok. Jaji, tengnga benni, nasaba ini Abdullah adalah seorang ahli hadis, okko wenni aga najama, tori nataliti ro haddesae. Jaji engka gurutta Ahmad bin Hambal maketto-ketto, makkutanai, "Niga ro?" Nakada, "Iya Ahmad." "Ahmad niga?" Nakada, "Ahmad bin Hambal." Takkitta iya lapong anak guru. "Weh, magi kasi naka guruku tengnga benni lao ika?" Natimpakangi tanga, maladde kasi jence-jence supaya de nengkalinga atto ajena, tudangi pokona. Nabici-bici na anak guruna. "Aga jettu Puang nengka laoki lokko iya?" Makkedai Ahmad bin Hambal, "Nak, engka cedde melo upangajarekko." Agaro? Iyaro nangnge tangassoi wettummu mappagguru, dena nawellakko esso, nawella mopi esso anak gurummu. Okko mappagguru ko monri anak, agi-agi ko terjadi anak gurummu, makkutokko iko ko nawellangi esso anak gurummu, nawella tokko esso. Aja mupusilengeng alemu sibawa anak gurummu, Nak. Jaji mattilingi iyanangngi Abdullah, mitai sipa kanja'na gurunna. Pura dende ero madde silapong guru rekeng mengendap-endap pulang, tutup pintu dengan pelan-pelan. Aga naseng Abdullah, "We, kanja'na sipa'na gurukku. Amo namparang akko yolona anak gurukku sitinaja to. Naikia nasaba melo pakarajaka pakalebbika, engka lo bolaku mamparang, iya moro pale bawang melo napawang." Makanya Umma Selleng malebbiku engka ri Imamta Syafi'i mengatakan, "Jangan nasihati orang di tengah orang banyak." Nasaba magai, bisa saja itu akan membuatnya sakit hati. Okko meloko pangajari tau, meko mamparangi tauwe, ko lalena sibawako. Apa yang terjadi sekarang? Apa yang terjadi sekarang? Ada sebagian yang menganggap dirinya ulama, tori gora kiri kanan, Umma Selleng malebbiku engka hadir. Gora kiri kanan, serang pemerintah kiri kanan, Umma Selleng malebbiku engka hadir. Hati-hati ki. Okko meloko mappangaja, ketemu langsung dengan pemerintahnya. Kalau presiden kau serang, ketemu langsung dengan presidennya, pengajari, tassala kukkui, tassala kukkui. Aja na mugora-mugora. Nasaba magai pangulutta Nabi Musa, wettunna isuro pangajari Fir'aun, makkeda adanna Puang Allah Ta'ala, "Lokkako iko Musa sibawa Harun okko Fir'aun, pengajari." Pekko bateta pengajariwi, pengajariwi nasaba ada-ada makessing. Fir'aun ini jelas-jelas kafiri. Jelas-jelas Umma Selleng malebbiku engka hadir, natuang alena Puang. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, pengajari Musa, pengajari Harun nasaba ada-ada makessing. Makkukke maderri, engka silengenna. Ulama, tetapi ko mabberekkadai, menyerang orang lain, menyerang pemerintah, bukan main, pedas, dan sangat menyakitkan Umma Selleng malebbiku engka hadir. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yang dibenci iblis. Yang ketiga adalah orang yang selalu bersuci. Tori majjenne, rusak si jenne, na majjenne, si nabenci iblis ero. Yang selanjutnya, orang miskin yang tidak pernah mengeluh. Makkedai Nabitta, "Pekkoi, akko engka tau kasiasi, tellungngesso nasabbarakeng kasiasinna," makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwerengngi appalanna tau sabbara'e." Aga appalanna tau sabbara'e? Al jannatu, as-sabru fi jannati wa na'im. Tau sabbara'e de' gaga nalolongeng sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, Umma Selleng malebbiku engka hadir, nabenci ibelisi tau sogie, iya engkai sitinaja nasappai pappedalle'na pole ri dalle hallala'e, anrengnge napakkeguna pappedalle'na rigau engkana magala massumbang ri anu napurie Puang Allah Ta'ala. Iyanaro udapi paringerrangekki ri lalenna iya wettue, mamuare mabbarakkai, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.